Yang mulia Abu, na pertanyaan bacut, nyang ka deungoe, meunyo salah lôn lakée meu'ah. Perbuatan geutanyoe hamba ka meutuléh bak azali mandum-mandum, nyang telah, nyang sedang, nyang selagi akan datang. Nyang jeuet pertanyaan, apa fungsinya syariat? Terima kasih, Abu. Sudah. Dan tanyong Teungku, usia 4 buleuen manusia, malaikat diwakili untuk menentukan rezeki, ajal, khairihi, syarrihi. Apabila lagée nyoe, trohlah Nabi jak mé syariat, ka mita iéleumé, kemudian ka jak mita rezeki, kemudian ka jak peulaén. Jih ban dalam tulisan asai, nyoe ban dalam kira-kira troh syariat. Nampak lahé seakan-akan di satu sisi meujan-jan syariat nyoe geujak peubrat barang nyang ka meuatô deungon azali. Ék reuloh barang nyang ka na ngon azali deungon kasbi. Kira-kira geutuléh sang nangko, "Ad-du'a'u wal kasbu la yadfa'ul qada qadar." Nyang meutuléh nangko. Doa dan usaha tidak sanggup menolak peue atra nyang ka lheueh na bak dasar. Droe keuh göt ngon tameudoa kira-kira brok, ék jadeh brok, teutap göt. Droe keuh kaya ngon tameudoa beugasien pakri, teutap kaya. Meunan cit seubalek nangko. Mai keupeue cit. Kalimat al-kasbu wa du'a'u la yadfa'ul qada wal qadar, ya, ya. Tetapi keupeue cit utama kasbi dan utaha doai, meutuléh juga di binéh jih lam nangko. Walakin ad-du'a'u wal kasbu alamatun min alamatil qada'i wal qadar. Bak saya meutuléh nangko. Tulisan yang pertama, al-kasbu wa du'a'u la yadfa'ul qada wal qadar. Walakin ad-du'a'u wal kasbu alamatun min alamatil qada'i wal qadar. Nak apa nangko? Mita péng kon tukang tulak gasien. Meulakée ngon doa, "Allahumma, Allahumma," kon tukang tulak sapeue pih. Tetapi meudoa nyan dan mita péng nyan itu salah satu daripada tanda qada qadar. Peue makna? Geutanyoe ureuëng neuneuk bri rezeki lé Tuhan? Hana teupeue. Geutanyoe ureuëng neuneuk peutamong lam syeuruga lé Tuhan? Hana taturi nangko. Meunyoe nan pat jih tateupeue nangko, sikap, alamat meunoe peugah nangko. Roh ibadat, roh seumayang, roh mita péng, alamatun min alamatil qada'i wal qadar. Meunyoe nan ka teutap dan teuh sunggoh mita péng, tanda jih bak asai ureuëng kaya. Ya. Sunggoh ateueh taat, tanda bak asai jih asoe syeuruga. Balek nangko. Peue atra nyang mita jeuet keu rezeki, sapeue hana nangko. Gob yue hana item, buet droe han jeuet nangko. Bila na yue bloe bak gob nyang leubeh jok péng, kira-kira jih han jadeh bloe, madui cok jih nangko. Padit na uroe teuh yue bloe lom singoh bak nyoe nangko. Hayu lé nangko. Hajok péng peumat ortoh, barang jih 80, nyoe pat 20, cok kah nangko. Ka laba 20. Hana ibloe péng-péng bak 100 cok nangko, nangko. Nyoe tanda pakri. Tanda jih hana soe yue lé barangkajan keuneuk gasien, ya. Meunyoe nan, qada wal qadar bagi dua. Qada qadar maqasid, qada qadar wasail adalah penentuan dasar dan penentuan jalan. Soe teupeue kiban penentuan qada qadar bak dasar? Han ék maklum, tapi takalon qada qadar penentuan jalan. Hana tateupeue maqasid, takalon kiban wasail. Pakon keu meunan? Karena neupeugah lé Rasulullah adalah bandum manusia itu, setiap geutanyoe keseluruhan jih itu nyang leubeh mudah peue atra nyang geupeugét. Kullun muyassirun lima khuliqalah. Bandum manusia neupeugah lé Rasulullah keuneuk teupeue peue atra jih geupeugét qada qadar, han maklum. Pat tanda muyassirun lima khuliqalah, kiban nyang mangat ipeubuet. Mangat ipeubuet maksiet, berarti geupeugét phon kah neuraka. Nyang mangat ipeubuet meunyoe gohlom taat hana teungeut, geupeugét kah ka asoe syeuruga. Jadi kesimpulan adalah qada qadar han itulak lé doa dan lé usaha. Tetapi doa dan usaha itu tanda saboh daripada tanda kiban qada qadar. Roh meudoa, roh, nyan tanda keuneuk peumeu'ah Tuhan. Roh usaha, roh, nyan tanda keuneuk na rezeki. Jadi nyoe nan hana lom dawa antara troh syariat dengan penentuan qada qadar. Yang kami muliakan pada Abu, Bacut Abu, kurang jelas tuan tentang surah mengikut masalah takdir. Takdir dua boh, pertama takdir mubram, nyan takdir muallak. Di takdir muallak nyoe ka meugantung ngon nyang geutuléh malaikat. Nyoe kiban surah ya, Abu, ono mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Takdir mubram. Ada yang sama tu? Muallak. Sama macam adalah takdir mubramon. Sama macam tu takdir muallakon, Teungku. Ya kan? Meunyoe uroe nyoe kajak keunoe, droe keuh na rezeki pulen. Sama macam tu hana sapeue pih, hana takdir. Hana muallak Teungku. Yok ya Tuhan, hana payah jak mita sapeue. Meunyoe taneuk peugisa keudeh bak teumpat sama macam tu, na geukheun takdir kira peunan rezeki madmunon dan na rezeki makduron, Teungku. Na rezeki makduron dan na rezeki maksubon, Teungku. Rezeki makduron lam teungeut troh, Teungku. Rezeki maksubon payah takueh parék lé baru na gaji. Meuteumé, Teungku. Nyan binatang nyang lam boh mamplam, Teungku, hona ija, Teungku. Na pui pajoh hona ié, Teungku. Antah ho pih. Ka sigoe. Na bak binatang nyan mantong sabe bak geutanyoe, na, Teungku. Antée sakét, ha ék pajoh bu, antée rumoh sakét, pui peugah, Teungku. Ngon babah ha ék pajoh, pui peugah. Nyang ka, Teungku, bèk tajaweueb nyang gohlom, nyang ka-ka kiban peugah. Isuntik makanan lam silang nyan. Ya. Nyang isuntik, Teungku. Nyan geukira madmun, Teungku. Ha ék pajoh nyan, nyan kiban cara bi tamong lam maidah, Teungku. Nyan madmunon, Teungku. Meunyoe han salah, tuan-tuan, antara mubramon ngon muallakon meunan sang, Teungku. Barang nyan adalah bak Allah Taala kan teukeudi, na nyang teukeudi lé Allah Taala nyoe keu kah, nyoe geukheun madmunon, dan nyoe kira-kira keu kah meunyoe pulen, nyoe geukheun kira-kira jih nyang menyangkut dengan muallakon. Istilah palaén, adakala rezeki maksubon, adakala rezeki madmumon. Dan na saboh teuk rezeki makduron, Teungku. Ha, ka meudup, Teungku, adak memang 3 uroe takeureuja nyang gaji teutap 10 ribèe, Teungku. Padahai siminèt gaji 10 ribèe itu makduron, Teungku. Muphom makduron, Teungku? Meunyoe nyan buet 3 uroe baru na péng 1 ribèe, Teungku. Meunyoe nyan buet kira-kira jih siminèt 10 juta, Teungku. Nyan makduron, Teungku. Jadi kali-kali jipakri, Teungku, ka geuteukeudi lé Tuhan, Teungku. Makduron, droe keu nyoe duek noe, droe keu duek noe, duek noe, Teungku. Sama dengan itulah keuteuntuan jih neubri lé Allah Taala. Pat tateupeue rezeki makduron lé geutanyoe ka meudup nyan, tateukeudi peue nyang ka neubuka, Teungku. Peue neubuka bak geutanyoe, neubuka. Nyang ka neubuka bak geutanyoe adalah na teunaga ék dumpeue. Keureuja bak jalan, kueh minah jalan, sibuleuen han sakét, Teungku. Jaroe-jaroe hana teupluek, Teungku. Nyan sama dengan ka neuteukeudi buet nyan, meunyoe nan droe ka rezeki, ha, rezeki ka makdur di noe buet. Na sama nyan teuk ka meunan, Teungku. Lam seungoe iduek, lam leupie iduek, lam asé, droe keu 2 minèt mantong ka ring-ring duek noe rezeki, Teungku. Ka makdur cit, cit, cit. Makdur rezeki nyan ka rezeki mantong geuteukeudi makdur. Penyebab troh rezeki hideh ka makdur dua pun. Ka rezeki padit na geujok, penyebab troh rezeki geujok, Teungku. Meunyoe nan, dan neuteupeue lé geutanyoe, padit na neujok rezeki lé Allah Taala keu lôn, Teungku. Peue geujok, Teungku. Muphom peue geujok, Teungku. Meunyoe geujok lé Allah Taala rezeki sama dengan rezeki geutanyoe, rezeki nyang ka meukri, Teungku. Meunyoe neujok lé Allah Taala keu geutanyoe ka rezeki troh, teutapi rezeki kon tajak mita rezeki sitat, itu laén, Teungku. Rezeki tajak mita saboh macam, rezeki troh saboh macam, Teungku. Secara hakikat, secara syariat, tapeugét lé geutanyoe, talét bèk tajak mita rezeki, Teungku. Lét bèk jak mita péng, Teungku. Pakri cit lét beutroh péng, Teungku. Maka geukheun lam agama, Teungku, mita ileumèe sama dengan mita péng. Meunyoe péng nyang ka na sajan teuh tamè le that, sama dengan icok igoe, Teungku. Meunyoe ileumèe geumè lam kantong geuh, ho nyang geujak troh keudeh, ideh pih troh péng cit, Teungku. Iseutôt. Jadi takalon teuk iseutôt péng, iseutôt, ho iseutôt. Seutôt pat na ileumèe, beupunyai ileumèe, Teungku, Teungku. Beupunyai ileumèe. Ileumèe hipnotis nyang na, Teungku, keunan. Ka seutôt jikeuroi péng, Teungku. Bèk lé ileumèe brôk, bèk lé ileumèe göt Teungku. Cerita je Teungku. Tapi nyoe tajak lét ureueng meuteumé salah. Nyan geuduek keudroe Teungku. Terus ileumèe hipnotis Teungku. Jadi meunyoe nan, inilah di ulôn tuan sang-sang meunan makna antara mu'allaqun ngon mubramun sang-sang Teungku. Tapi nyang leubèh teupeu, leubèh peulah, dan tuan han tuan jeuet kheun, lagèe-lagèe sang meunan Teungku. Ilèe, inan saboh ilèe Teungku. Nyang phôn dali, na istilah dali wujudi ni. Kan. Na istilah dali akli na, dali wujudi na. Kan, kadang hana tulisan Teungku. Meunyoe hana tulisan, hana teukribi jawaban Teungku. Nyang na tulisan dali akli ngon dali nakli Teungku. Dali wujudi, sang hana istilah Teungku. Nah, nyan ilèe beujeulaih. Ka sa. Ka saboh teuk. Ha, beutôi. Oh ya, beutôi. Nyan ka mengarah. Dan tuan hana tuan tukri istilah dali wujudi Teungku. Hana tuan. Dali wajéb bak akli. Na tingkat wajéb bak akli dan kiban pengertian wajéb akli. Nya meunan na, na jalur jih. Masalah jaweueb tinggai enteuk peue ék ngon ék Teungku. Tapi meunyoe jalur tanyong na jalur na Teungku. Ya. Kemudian wajéb akli geupeugöt dua. Nyang pertama wajéb lhèe peue Teungku, wajéb syar'i, wajéb akli, dan nyang kedua adalah wajéb adi. Wajéb akli, wajéb syar'i, wajéb adi. Sigohlom taék teuh syar'i, teuh akli, teuh adi, takeucok ilèe peue makna wajéb Teungku. Makna wajéb nyan adalah ho tapeuikat. Meunyoe wajéb nyan tapeuikat deungon akli, makna wajéb lagèe nyoe. Meunyoe wajéb nyan tapeuikat ngon syar'i, makna wajéb lagèe nyoe Teungku. Meunyoe makna wajéb nyan tapeuikat deungon akli, makna wajéb lagèe nyoe. Meunyoe nan, makna wajéb itu hana lom pasti meunyoe gohlom tapeuikat. Na muphom Teungku? Kalimat nyang takheun wajéb gohlom ék taboh makna peue atra meukeusud meunyoe gohlom tapeuikat. Ho tapeuikat? Wajéb pat? Wajéb bak akai. Ka, ka. Pat wajéb? Wajéb bak agama, kuat syarak. Pat wajéb? Wajéb bak adat Teungku. Ha, cok satu daripada dua. Bèk tacok wajéb adat Teungku. Wajéb akli kiban makna? Nyoe ban. Wajéb syar'i kiban makna? Nyoe ban Teungku. Nyoe nan peue makna wajéb? Hanjeuet tajaweueb Teungku. Pakri cit wajéb pat bèk tatanyong Teungku. Meunyoe tajaweueb makna wajéb, bisa jadi gohlom teuntèe nyoe bak ureueng tanyong, bisa jadi kadang-kadang kon nyan meukeusud di ureueng tanyong Teungku. Pakri cit tanyong, wajéb peue makna? Tanyong sikeudek ilèe Teungku. Wajéb peue Teungku? Wajéb bak syar'i, barô peue makna Teungku. Peue makna? Ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Tapeubuet meurumpok pahala, tatinggai meurumpok desya. Toh nan seumayang wajéb. Artinya, meunyoe taseumayang na pahala, meunyoe tatinggai meurumpok desya. Wajéb bagi Allah Taala itu kira-kira jih qidam. Wajéb bagi Allah Taala yaitu na. Wajéb bagi Allah Taala itu adalah ilmu. Peue makna? Makna jih ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu Teungku. Artinya taneuk peugöt Allah na tetapi na bangai bak Tuhan. Taneuk peuikat Allah tapi na bangai, taneuk peuikat na bangai bak Tuhan, hai teurimong lé akai Teungku. Kiban taneuk peugöt Tuhan na sifeuet bangai, hai teurimong lé akai. Toh cuntoh bèk peuikat keu Tuhan Teungku. Na mamèh bak boh limeng. Nah. Mamèh, pai dua mamèh bak boh limeng. Kiban tamita boh limeng mamèh Teungku. Sira mamèh Teungku kiban. Meunyoe peugah masam bak boh limeng, ka taturi bloe Teungku. Nyoe ka jak u keudè walaupun na bahasa Aceh Teungku. Hanya bahasa Aceh bahasa luar biasa. Ka jak u keudè ka bloe Teungku masen tabeue Teungku keunan. Nyoe hai dolon Teungku ka. Tapi nyoe bèk pike saboh Teungku nyan. Kau tidak begitu, bèk pike nyan Teungku. Jadi, antara tapeuikat masen bak saka, han tu'oh peugah kiban saka masen. Nyoe nan taneuk pikat Tuhan na aneuk kiban, nyoe patéh niku. Nyan tapeugah kiban Tuhan na kudrah. Nyan item patéh lakée Tuhan na teuga. Tuhan na deungoe. Nyoe item Tuhan tuli. Kiban taneuk peugah. Kon kira-kira keu hana teutuoh tulawan niku. Buta tatuoh, tuli tatuoh. Tetapi tuli nyang ka meuikat ngon Tuhan, dan taneuk peugah pakri. Kiban Tuhan bangai niku. Hana taturi, nyan Tuhan, tapi nyan Tuhan bangai, hana tatuoh niku. Meunyoe ka bangai kon Tuhan teuh niku. Meunyoe ka mamèh sama dengan dijih kon sira niku. Meunyoe nan pakri cit, nyan kira-kira Tuhan. Daripada sa na bangai hana, ka beutôi niku. Jadi meunyoe nan wajéb bak akal, hai patéh na lawan. Wajéb bak syarak meurumpok pahala. Antara makna wajéb syar'i dengan wajéb makna akli berbeda. Ka. Putôh bak ujong dak kata niku. Allah Taala uroe akhirat adalah wajéb tayakin na imbalan. Imbalan di ateueh keusalahan dan imbalan di ateueh adalah ketaatan. Ureuëng nyang taat neuibalah lé Allah Taala deungon syeuruga, ureuëng nyang maksiet neubalah lé Allah deungon iqab. Apakah bak Allah Taala nyan teuh neubi lagée nyan singoh? Huköm lagée nyan neubi Tuhan. Nyang phon huköm Tuhan peugah meunan jawat. Jeuet bak Allah Taala neupeutamong keunoe ureuëng nyoe, jeuet bak Allah Taala neupeutamong keudeh huköm jih. Salah saboh daripada nyang meurunoe, harôh bak Tuhan neupeutamong ureuëng taat lam nuraka. Jeuet bak Tuhan neupeutamong ureuëng taat lam syeuruga. Jeuet niku. Pat jeuet niku? Dali akli niku. Adapun dali syar'i niku, dali nyang meuikat deungon agama niku, tapareksa, peutamong ureuëng lam syeuruga dan peutamong ureuëng lam nuraka, nyan peue dali syar'i, peue dali akli niku. Ideh bak ureuëng peue niku. Dali syar'i nyan niku. Dah dali syar'i, "Man amana wa amila salihan falahum jannatun" niku. "Man kafara," kemudian puléh, "falahumun naru." Nyoe dali syar'i. Meunyoe meunan seucara droe bakri, ék ragu geutanyoe taat takot keu lam syeuruga? Han. Ék memang seunang até ureuëng maksiet nyoe hana peue-peue takot lom lam syeuruga singoh, nyoe pih hana jeuet niku. Pakon Allah Taala neuputôh huköm uroe akhirat, kon ngon huköm, kon ngon huköm akai niku. Ngon peue jih neuputôh? Ngon huköm syarak. Jadi meunyoe nan lagée pertanyaan Teungku, inilah perbedaan wajéb. Meunyoe iduek bak syar'i, ya ban. Antée iduek bak akli, kiban. Lalu iduek bak adi kiban niku. Dah iduek bak adi niku. Iduek bak adi, asai musém blang leumo ikat. Pageue lampôh binéh, hana peugöt. Sama macam tu ngon phon jih, asai musém blang, pageue peugöt. Leumo hana ikat. Toh nyang wajéb, nyang lagée ka gatoh inan niku. Nyang phon nyan, banyak tijak u blang ikat, ikat leumo, soe nyang hana ikat leumo, enteuk teubiet u blang pakri, payah bayeue padé gob. Sabab leumo payah ikat. Kemudian wajéb peugöt pageue, di binéh padé geutanyoe hana tapeugöt pageue, enteuk rot pakri, hana lakée padé bayeue bak leumo, sabab pageue wajéb peugöt niku. Nah, nyang keuban niku. Jadi meunyoe nan huköm adi, tafawut, toh nyang ka beurlaku. Meunan.